Hari ini saya akan main game pesawat. Oke, saatnya ke gamenya. Oke, kita mulai. Kita pilih pesawatnya dulu. Pilih RL-72 aja lah. Start. Oke, kita sudah ada di bandara. Waktunya berangkat. Nih. Kita mau terbang tanpa penumpang. Ya, kita sudah terbang. Oh iya, nama gamenya di atasnya. BTW ini free flying. Free flying itu kita nggak ada misi, jadi bebas kemana aja. Ya, pesawatnya oleng. Nah, sudah stabil. Wah, ada bandara, kita ke situ aja lah. Tapi bandaranya suram, soalnya nggak ada orangnya. Ini runway berapa ya? Landing di tanah aja, yang penting selamat. Ternyata belok. Pesawat RO-72 sudah mendarat, harap naik. Tapi bandaranya suram. Iya juga ya. Kebablas. Turun dari kursi pilot. Akhirnya bisa menghirup udara luar. Oh iya, lupa berdoa keluar rumah. GPP lah berdoa sekarang. Masuk lagi lah. Jangan lupa tutup pintu. Siap-siap mau terbang. Pesawat RO-72 mau lepas landas. Kamu hantu ya? Kok aku lihat gak ada? Saya hantu. Apa? Kamu hantu? Astagfirullah. Bismillah. Oh, panas. Ya, dia hilang. Maaf ya, dari tadi saya bakti. Kita kemana ya?
pesawatnya jalan sendiri. Tenang, Wei. Kita dibawa kemana ya? Kita jadi pilot aja. Kita muter-muter sampai ketemu bandara. Wah, kita ketemu bandara. Pesawat tiba. Wah, lewat. Dahlah. Wow, di situ ada pesawat tempur. Bye guys, jangan lupa subscribe dan like dan share. Bye.